Бүгүнчө күскө берем эте күнү 2 час үрү боларын курдук. Бу часка биге радиобу тагыз эфире күөк экранга бу эфирге таксыр. Онун күндү сакабыт сирин, жонун хергетин. Бүгүн биге дорубия тула чепдик дин бирини истерге онна көрөргө ыңырабыт. Бу кабаргытын келени хер Миколун күнүнө. Оттон бүгүн ымыйын сүрбес күнө андойдуга. Самай тухалах итене бүгүнгү биге олокпутугар самай жоңго хергега элбек туханы көмөнүн орохиджер травматолог ортопед брастар иделях күннере. Онон бүгүн биге эчейбит эти хийни сүхүгү тостубут уңугу кемигер чөлүгөр түхерер оннугөр түхерер эмтир итене чепдигирдер ис кохоннах бирини. Итахпыт. Онан бүгүн биге студиябытыгар республика тәгый медицина кинин ортопед травматолог брастарынын гранолорубут. Өрсыл дроби харстыбылгар үлелебит. Итенне травматолог ортопед брас быгытнан жон серге төрөппүттер оголор макталларын ылбыт. Ольга Октябриновна Попова үтөкүнүнө. Дорабаларын. Кинин кытта эдер специалист травматолог ортопед брас биге бүгүн студияга кинини үере серги көрөбүт. Игорь Павлович, Обутов, Дараба. Дараба, Дарун. Дже, Илан Курдыхка, Эхеге Ольга Кибриновна, онна Игорь Павлович, иккен арас көлөйне жонноруғыт, арас көлөйне брастырағыт. Отчаларгы дже, бүкен, бігеге бу Саха Гузарстюна университет Пыдмед институты көрюерен бет болуқтақын, оттон Игорь Болана бу келін бігеге те Кутугулы лене Федеральный университет Пыдхинен мед институты. Кайдақ бүйдені талбық күні, тоқтан жабастан сағалабық күні бағылысты? Мен боланы 92 сыллаға Якутск государственный университеті бітереммін, медицинский факультеті бітереммін, интернатураны барамын, ортопедия, травматология ден, оны травматолог бол бұтым. Оно было на то, что травматолог был монтиером день, и где улели уренях где мы улели обитим травматология день отделения. Оло на дярам мы кроме мин будем нор улохалилерен тахтаран того то наркеленнер. Он то ничего и байте каман симен тахсаллара улох механ ха хублян корбите. Улят тумга костер была где? Улябит тумга костен улох оно было нам сырам мин ол профессия бардагам ди. Ол был Антон, бо агуан, тогуан, тогусыл тақтан медицина кейнегер, рбы адинга, ортопед травматологынан үлелегі дебін, уже хүлбеттен тақса хыл болла. Ынырыпты гүлебін хөбілуібін, коллективпын хөбілуібін. Онны кынамын балағына... Күмөне көрділі үлелегі дебін? Үлелегі дебін, онны кынамын. Жа, чықчы дағыны бұ үйе чеппері кәрінге аңардыз бір едіға, таланыл бұт едіғар бірін еләқтік үлелі хиджерін олы чүшігей Ольга Октябриновна. Оттын жа, бұ едер кеге, ұлан күрдіққа, ән бұ Игорь Павлович, мединституты бітерен барангын жа, бастан педиатр дейін болдыға дейін? Бәмі дәвінен педиатрыны бітер бітім, екі түгінші оны әтті ғылаққа. Алкаттен сразу ординатура ке бітім, екі ғыл үйренеген ординатураға. Ординатураны бітерет, екі түгінші оны тосылға уже бәм педиатр боламын, аритча олар күчугас боламын, медцентрге үләуатын керек ба бұтым, ондай бұттыра. Дегенен алан күрдіққа бұ, ортопед травматологтен үксін әр жөнөлейлер. Онан бұ, керенгардар бұ манөлейлер, сонын күрдік, сәдәқте, Ольга Октябриновна. Онынан, тоқын мен бір аспын, бұ оларға үчігей беребін, дұрубе беребін демін, оны коллектив бұттан тұтылықтаға ме айте. Олонно көмілігіннер, бейгелілігіннер, бачы ғылылығы ғырттағым де. Онок. Де, бұ үлі үсқоған өркелері біт болаққа. Дегенен бұ отчыларға аманнай, оныңар түгінчал түгіз, 6-15 сылаққа Москваға аманнай медицина школы тәтерелергер иккере сүхуық отделене бары біт. Терапевтический, онны бұ ортопедия ден. Итинтен дағаны көстер бұ бәйті дерін челісті амутықта бияқа кейай маққа самай бір дұробетігар бұ тирақ ұрар әгі салағыт ортопед травматологтар. Ордуқ қанны кемнеде әгі үләғат күйірері сезонынан бұ ұры керейті ұңоқ тостуыда чейді бар бұлықтақ. Аға, тұндық бұл некілан күрдіқіне сезонынан күджік. Допустим, бұ
хаслан кордохуна, иди сырдар, тохтар, ханкылыр сырдар, нахылланнар, оғылар болан, ноқтон түйеннер, илилерен тақтырын, сестерін тоғытаннар келелер. Үксін саас. Үскін саас. Онтон күгін дағаны бар. Кыгын даганы туманга, оғылар школаға баран еңдер, массынан үнкөл бақа, массынан еген хорогар үнті көтен бәлері қалтырыянлар, оқтан түйеллер туманга. Антон болан хайын, детеккен хайын болағаны, хөтөлүр сир ахылыннағына, атақтарын тасқа бұстанлар, антон детске площадка, турниктар, горкалар, олар қачылар еген ахылландар онны, оқтан түйеллер емен, нүкін дөсі. Он то идре было бы сочетанная травма один. Тогда оно то уталлар, да все улахан бастах полаллар. Улахан ичиинилар болар. Улахан ичиинилаллар. Вот, он то кюхюн еген ите тымныйга, олар хадера үрдереннер, сестерин, ите тымнытаннар, онна боллағына муанюларын тымнытаннар, он тулара боллағына мышцалара тымныйян, егеннян. Позвоночник тем барайте шейные позвонки олон но боллагана подвывих иген тем бар болот олата хигулагыт сылы эргитчи уны этергадлы күннеге локко кахан багарар ырхак бу ким дагыны итинтен этергадлы серектек булунады уны беги билете бич таңара серага сөбүлүр демит аргы ягай сернен сылжабыт олкынан баран туук күтөрин кетергедле билбет отто жа бастан эгека оголор келелерге Игорь Павлович туктан хагылыгыны менде амыстан тон осмотрдан булла визуальный о келер сразу көрөбүт хайда хаман келер доло он нурду хайырду элитин туттар сразу онтон кирестан уже көрөбүн туук болбутун антон эйтилабыт сразу а мен бит терапетерин кете келелер хайда травмаланна туго жери Оно сразу кипсяем брал. Элита, атага, сихе. Антон, окатен, дже, элитин сунан хаям бранган, оно хитерен осмотр дам бран. Дже, ол элитин, дже, болдан элитин тутан хаман кураван, ханны кунгох, бэн оттон, ман тутан хаман кураван, ханны кунгоха, эчей битин, уже билаган болда деттен. Оно дэйрен кенган деген. Окатен, рекентен келелер, оно дже, билаша бахаран. Ити билеген, этен харды бит, үксюн бутран баттан болар ден, оттон колобры түрюгуттен этеннеге чайбит ұңуқтақ, сүхуқтақ, эбетер, ити плоскостопия демет этебит, сколиоз ден этебит. Дже, ити верылар тұстарынан. Беге болана медцентр бұтыгар перинатальная отделение ден бар, ити оғону түрюқтареттен көрөбіт. Оны болана оғылар болағана муаниларын мүтчіға кылгас Унгата духан, гадонны кылгас төре төктөрүнө болана, мышечный кровошеиден бар. Ону болана эрдеттен диагноз турураммыт, эрдеттен эмтеатах битне, операцияда да хуака дегенен ону турулдары. Ото бола ите касалапастен бар, деформация стопы ден, он туем болана. Эми онук же консервативны эрдеттен эмтеаммит, биги операцияден кытчатабыт. Вот, он нук тарбалар, он тон плоскостопия, дети хана плоскостопия была она, хас үш степеннях. Оно было на ол плоскостопия олор, а тахтара ден то буктар гардылы ыры кален, оны рейденеллер. То есть была на ол плоскостопия теряется амортизация ден болар. Ол яқамалдары гар, еген өрқам тақтарына атақтара тобуқтара еген өйден барачы. Ол еген еті призывниктарға үксулары гар плоскостопия дені білетелерді. Итіндек оғылар оңнағар армия кәкетігірл баттуғаннар еме бары деді. Білген қайдаға біті болды. Оны кәтен көрдіққа кәнеге кемін әте қайдағы? То білген баллағына отбордыра бар, конечно. Оны баллағына первый, второй степен яқтыры ұлалар ем бір армияға. Оны баллағына чай, оны ұлақанны хүрдібәттері де болды, білбәптін оны тұтын. А то третий степени, конечно, метатвод болар. Они годны не в военной службе. Хери береме терере, онык баралдар болдағы. Игорь Павлович, ити тоқтан тақсары, бұл плоскостопия? Ата плоскостопияден үксін перебритионный ден болар. Олата оғы хаман сағалабытын кәніне сыға үттенен итіндік уже мандық болар. Куағана тақтанға олата итіндеме орнына? Итіндеме ұлғана ролу аңыр, онына... Ого, үксін жетігер атақығыне қамырыттан менімі ұрылы оңып тұадыргер бейеқа білейін мұстады бартақы ұсқытанақ көбіс күні оны ол қамынлар, яғынларының бәлерін атақтарын есет түгер баттан кі бәлер. Оны әсіме тұғы ого, лишний вейі яғынның рамия олының жақа ұрылы оңып.
Кихи яхана он номер улла. Анчахай. Анчахай рулда. Ити этэллер ди бу кихи хамай күстэх бу организмыга сүйюга бу кене бирцовая кости. Этэллер да балтра тоннага тие яхану уйон септе. Ити көрөвіне троеванин көрдөк пен арай наха сихине читек курдуу кунуақтарын сүйюақтарын көрбүкіп болуди. Ити кайтык кихи уярый. Кихи организма сүйюага умуага Офсенен сеттегіл бола-бола саңырдылла негерден ақпытым, оттон сағырын істеққа әчәйен, кәбірен, ұрысқалланын хөпте. Дәтінден анту көтәғады егер тіпет? Оттон сағырын істеққа остеопороз тем бар болар. Олады истанчене костной ткани сақылғы тәққа ұңғығын жарағыран ер. Ол ұңғығын жарағырын ұтары тұхығар ән әмейәхін бір ұңғық тұх бол. Сен бір бән организмін кені тұхтағаны жарктава тахана физически бен были хаман хаян тура бен рыханды көтө олан карадгарге да хамса матахана он тукуй на мехим бир атрофируй дур олата хим бир бучин кутук болла күшүн олихин онна сахар биреме ар гормондарын на чатагана уже беган уже керенен бары хатына да хаста жаннар албах витамин д кальций каракаралан ванды кихени уже халы хатына да чтобы ол алкас уңохо чарагран эчейлер болбатын курдук кына. Медицина саңа технология тете остеопороз бар болуын сөбін білен өпті. Қолы бірі өзі костей еңен күрдіктен бар? Бар, аға, денситометриеден бар. Ол стапағын нөңе миллионлық өзілан түхе қалын ұңықтақын бірбекелелер. Бірғанынан? Бірғанынан. Оның ол бірғанынан бірбекелелер жәтелдері еқі остеопорған қаға степені бұл бұтын. Оның сәтвеш-түвеші, оның ұжы лечениен барыр. Онтон, ити этен хардынде Ольга Октябриновна бу сколиогу даганы, колбары телях бу бир дэхси болутун, ити билин этен аспыта степаруху. Степаниттен көрін отчығына кихи эмтенен хөпту бу, ғыры саңа сағалын ытыгар. Ага, ити сколиоз тен олох начиная со стопы теряхтен барар болла аде. Он име степень нах. Магнеги степенин болла гана тоқтотуға хөп, скалиоғу, тоқтотуғын маңнайгы иккесі степенін, оны болана жарықтаңын, витамин күрдігі иәңін, корсет күрдігі кәттен, гимнастика оңырын, барты онтон тұтылықтақ, онтон үхіз-түрді степенге уже тидяқтарына уже әпіреселенер оғы. Вот, сейін тұнығы бар. Оны болана Центральный институт тардыкмөлөлөр. Же ити тугунан биге сихили кылгас реклама токтобул кеннеттен кепсихпит. Эчей бит сиз тоногогун онтон даганы атын бигин окпутун кайдак чөлөгөр төрөккө хөбөй, оннугар каалларыкка хөбөй. Бу тугунан билдири кеннеттен салгы ортопед травматолог брастар кытта кепсетихпит. Күнді доғыттыр тетім чахын чепдіктен дұрубиған аллах бүгін аға сепер бітігер біхеге анды ютағы бүгін травматолог ортопед бұрастыр. Иделяқ күндерінен біхеге республика тәғы бастықын өмірдәғ балғабыт, әбетер нұруқы білдерінен медицина кейінен оғы халатығар үлелер травматолог ортопед бұрастырын ыңғыран олыры бұд, үйе чеппері кәріңе бұсалаға үлелі Ольга Октябриновна Попова итені Эдер травматолог, ортопед брас Игорь Павлович Обутов. Бу медицина национальный кине трилиагаттен чахчы үйечеп перекеринге кем аста. Хити трилиагаттен бу отделение бар эте боллага ди. Или кеннеке трилли битуду. Билигин жай төл бәгедети бит брас, үсті кимнер бу сүйуғы күтті үләгі, умуғы күтті үләгі үлілхелдері егіне херге. Медцентр ағылығыттан травматологическое отделение ден окене, именно окене бар бул бута. Биге отделение бутар тоус брас улели гиддер. Он хестре, он үс баллағына санитаркалар ден баллар. Үсі баспытатал бар? Оны бір баспытатал бар. Ол баспытатал оға мегатамма күрдік бұд. Хоро-хороға олар баллағына мамата, папата оқ кереллер. Оны бартығыр баспытатал бұд сүйрен, санитаркалар бұд. Ол ұқажы байдан үшой байтық оны бары бірге өлелі хидде бұд. Молодецтер, халгы көпістек бет, бігеға білгіні итылар кереллер, бағалысты болғой оғын. Үтіө күнінен хеген істебет. Алло, дегенне. Дараба. Бу жүгүшкөдөн булжу арзанат. Себепти. Бу друзья, кайдаме эмтенет деп өтөрдү, көзүнүн дагы.
Бахыба, өссерен келекетін хөп, 32 006-16, 32 11-16, ортопед, травматолог брастарға итылар гытын, бағалыста тұхайын. Ты протрузия межпоженочного диска ден эти интегриги полар были уксун травма кенитем болар. Эбедер тура яндах пайны бегатах кутоглата хунейн. Он туи кутун болар бегатин харстыга жахатын нада, чтобы дальше манык салхан агары дальше барбатынгына. Отто кайдаган тенери протрузия? Он туи болар уксун физ нагрузкан, физическая нагрузкан уже тохтоту хун нада, ачаты хун нада. Верханей мэнэ кутоглава кют. То күшті әжіріктерінен үші әжіріктен мақыт. Үксін әте протрузиат болар нелбе атын баттен сөпінді ашынның бардағана, онтығы күт болар үші әмтен әхіне оперативный әрі болар деп күлдік. Ола бітір хринческеге күбілуен қалар, білігін боланы кихи бәті өріғаны көтек пәк күрдік жаханан көрінен хайд жаранады. Аптаны чаны стадиетер, конечно, тұх амтадығы қайып. Онтолық үйден қалар дем болдақ, қаратық амтадығы қайып, өріті маңдық беспокойыған батын күрдік күні. Онна бітті. Ите әттің де білген, Игорь Павлович, бұл нербені баттырден өтшуті бар, бұл невролог бірақ күтті тәңге... Тәңге білгеттен ірі. Невролог, онна нейрхирург ден бірастар балар, әлті нербетін ұлғар әмтілдер, олар күтті білгеттенге әмтен ір. Сөйіп үшігі өсіз тәбіт, үтеу күнінен бағалыста еті. Игорь Павлович, я кептиги того, улагатыгар сетейіне барабын, онна во иделек күнмітіне. Мен әме айылқанан тоқтамын үзді тұқылақы. Оны севеске кәмне, ванлық ортопедтарғы білен кәлбітін. Токо мен көнте сили атақ болбытып, иккіті көрдіріз, оны интересные бывают эти люди, ужин халата, он мог только ее тут туман, бо, какие эти люди умные, бедо, ну пинфедна тогда мол, а так по Ильивин, коренер, Руслан Матевич, тогон Сергей Курба капот, мамык сидерга пиянге, о, меня китин тебе солтан, и ты когда Ильивин, а так по коренер бедем, вот на этаке извините на танк. Я вопрос пара Киеве. Я же побук парди те. А так побуга. Чашка варди. И не нен охтон, охтон ну инсиден. Тюхеннер о чашка на хайтан кэдле. Эй, скрюрда лула дэти чашка на бран кэдле. Бэрэй дэхтер вамла на онлук сиденнер. Сюхам на нула дэгану чашка лару хух вамла гай. Такка хаалар. Атынны хайта хоңру хэби хитине. Аны бир бар. Бияға жуай гуриген бар. Кені тошту бұд, алу. Истебіт? Кені тошту бұд, сотану елгені сүйі ос тоғына төттірі тоғытан баран оңырар әті. Иді неманы хит тұттағыз, мақтал. Тебігі нема бұдден әлбәк. В основном, енік тоқтар барта әпіреселенілдер. Ол часқытын ұлан бірағын бірақ баппыт. Аға, олын тұтын бұлланы бәйбіт, бастанабілі байдан, әпіреселен, атақтығыр хин тұрора бұд. Әпіресе көметінен. Әпіресе көметінен. Оның құшыретерге сүйі үміт, ұңықтыр әмет ұқсаңылықтан әмет ұқыта бұд. Әметі әпетін құнна аппарат внешне фиксация ден бар, аппарат Лизарова, жақы үйдіақ кеуан бұд аппараты, оның тұрған жа оғалар атақтырын әмек көнер әтші бұд. Алы тұғылан көндерейді дағына жа бітті бар ден бұдақ, әбізәтінді көнер әбіт Ити болана тоқпы дерингеме тейін көметінен болады. Урқы құрды білі ру түрінген егенері болады. Снима құрды біттен оны операциялан барын. Білеген болана көмебітер болана компьютерін томограмма ден бар, магнитный резонансын томограмма ден бар. Оны олық тобу кеген еті егер кейден олық көрін туға қайды бұты, туға жамыты ден оны көрімет операциялан. Үтті үшін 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 үшін
гдяллар дөннөр. Оны валлана тоқтулар даже билеген замена сустава гендем бар болар. Оннука метутталар. Тогу бейгі баланы біле оғылар болан, оннука пока тоқтады. Тибепті. Тибепті. Антон, ити тостубутың уаққа қолы бұр. Ити әтті бітті бейгі икістен тоғдың ұруқ бүтін сөп Елизаров аппаратының көріметтен. Эбетер итинне атын материалы туттуумя бар ди тимирик буттар пластинаны ден ити ки организмгар жайыта кайдагы итин те хох бу умо халгы чеен барын хөптү төө онну ити хөджари жа специалисттер тоханалакты ото маннык тем бар бияха болан операциялар бир бирин аракссалар малоинвазивная ден операция тоо бут бо, например, была манка дохана и кенуа кенера тоопу полахтарана, но была она и егер тимир келлеремми, спица деми келлеремми, это малоинвазивно, эти барта кумелегре ден бега электронный оптический преобразователь, рентгеннен көрен тұран онны келлеремми. Кылгас кемне хеджерду, ол уетен хаан тухара хеджерду? Кылгас кемге, шойды гостоуна, уже он тутын тахарабыт. Бүтті өшені оланы білі бәтті болар, тосты бұта. Бұл еті атағай тосты бұта. Білі бәп болар. Бігі білейін бұл экраңы көрі бүт, эпирасия бара тұрар түгенін. Жабу маннық эпирасиялер күнгі төхіл бәқті болалары, әбетер сылғы әгі төхіл бәғітіннік нюманнан жону атағар тұрар ағады. Күнінен бұл кетен генеттіққа әтті... Бұланнақ плановый операция ген, эти хасарды түтігерің ұрабуд, түт без операция, онтон дәл бәқ бұладшылар. Онтон бұллағына экстренный ген, эти түн кеәк әлбі, түн кәлбі тоғылару барытын операциялі бі тосту бұп болықтырына. Ага, оны олынықынан олық, эти малоинвазивны ген, әнірікті көмілер, оны олырғы наға чүй бағай. Онда кынам бұд бараларына тақтырға тұрора бұп болаға де. Білігін ете технология бұд айдан қолы бұра магнитный резонансын томограф нүңі, компьютер нүңі, рентген нүңі көрі біттен. Эге ме бәғат ағыр болақ кетті бұ снимагы. Эбетер атын жон етінің специалисттер тұспады. Атын специалисттер тұспады алар, рентгенологтар. Олар, конечно, бігіттәрі чөйдік ағалар көрінер. Но бігіге ме хен көрінбіт тоқ ұлухан грубый нарушениялары, ата каракейдері даны хен бір көрінбіт, конечно. Эн үлігер бұл үлбе бес сыл кәріңе, үлбеттен тақал үлләбі кейіға, Ольга Кибриновна хамайды ұстық эпирасияған ханан кәлләқіне. Оны ол пациентын кәнінеке атағар тұран, әтенге хаджарын, көрбіт түгенген, білсер түгенген бағалысты ханан кәлләқі. Аха, ұнықтар ген бағалылар. Даже эти крепрессии он будто был лакана улакана он баран курор результаты на хочу и бае он доктор была на урутиен девикарлы были кривошеи ден баете были бычигнера кулган мой другар он ну когору хастада на он ран трудах пыт он тон была на эти косолапостин бар деформация стопы ден он умеет корен он ран трудах пыт олкен нитен очень байта хама гидера олох результаты но он ну юряга нахан олох корен юрян юрянен олох бога хамсы гидера чуй багае он у келеллер уже блин сюрбетлерден тақсан бес отуттақтырла дөнер келейді бұттыр. Оға астыргар келем баран, ұлған жөн болан. Ұлған жөн болан баранлар. Чүгей, жұттан еғе үрін қалаттаға аняларға, хама еттон жөн мақтала, бұл ұлған сыына бұл, бігіребіл болады. Игер Павлович, оттон түріппіт оғыты бұл сколиоз бастықы степенігер кейденерерін қантын білейін хөбі? Амыстан оғып қамараттан білен тәп. Әндерген қамар, олар ұрғыр әме, әндерген олар әсі тоқ стопатыттан әме бар болығана плоскостопиятын болар, бачинкатын есет түрдігер үттен әрі маңы алылан қалбытан түкін әме, оның әме білен көрін сөп. Өксін ұнтонына сен бір сколиоз болығана оғы олар тоғына хем бір сейін бүтчіңнәрі сыйға тұралар бұлда. Антүгіддері хем бір әджер, ғылайыр әджер антүгіддан әме жағылы бұттан, оға жағылы есегін арыттан білі еқтарын шөп. Жеті эскалиуғы күннер өргі қолы бір анал кірсеттар бағалар. Бұл батты білген бұл олық сайдан өссі қанлық саңа нема бар болы. Туғы битамин, әбетер туғы әтіне өссі әбей көмілігін сөбей бұл
көнүтүк туттайдыртан атын. Билеген боллагана мандык ген бар бияга диспансеризация дите бии болганы курак керек көрбөк көбөдөсө улустарынан барамыт профилактически олору көрөмүт. Ага, она туактамыт физкультура назначает дан, ага, корсет кетерден, он никогда тохтота бут. Тохтун хебе битти. Тохтун сөп. Каса агарлы? Те он алталаргар, он хеттелегарлы тохтун сөп он никогда. Он боллана тохта бахан никогда деформация таулатар боллана эпиреселинер. Олан тутамия кухана хухтен, чой байты олар келеллер. Бияга келен, бияги да эпиресели дебуппыт. Хастада олар күтін тақсы бұттыра, көбіс көні бағайдық олар хастамыстан түмөтір ұлға тұқтырыр дұл оны тұқтылдары. Әбірәсі көнеттен. Қайдағары білі мүксүтчі тұттан олар ор болалар дей. Олар да ол әбірәсі көнеттен оны тұқтыра күнін бұғы қамаргар дағаны оны. Атын ис органыргар дағаны раға жайыра болу дей жүгейдік. Особенно хүрекқа. Хүрек онда түнгі бақан баттанар. Олжин хаянданы кардиологка ана хирурга кендирөхөнө. Сеп. Бу курдук травматолог ортопедтер сүбөлөрүн салгы биги билдири кениттен истек бит. Кетен алырым. Чебдик ден биге радиобут. Бу дөрөбөгөн аллага беритигер бүгүн анда дютагы травматолог ортопед иделер врастар. Бүгүнгү иделер күндөрүнөн биге студиябытыгер эмне өр сыл бухалага үлөлөбүт. Итене кайюя үлөлөн төрөппүттер. Муна оолор макталларын ылар специалист травматолог ортопедтерин гана алырыбыт. Ольга Октябриновна Попова, уна Игорь Павлович Обутов. Канды багыр ырыны эмтирдер серепти турдук жанетелер. Жоччутугар бу билинги кемге ого телепенге компьютерге олорон сыйгалорор элбахты камсаммат кемигер тугусу белети кети сколиоз батын курдук. Ити кэджик билеген боллагына эти компьютердер телепеннер ген бар болганнар оп үксүн ороган агаган ген олорон нүксүчү туттан баран жар олорор боллагы. Ону болганда профилактика та дейін мәнді күні қойып. Допустим, оғы хатыр бұғасырды гимнастикалан, ұшқолы тігір баран, ғытаран. Ол наға чөй байы. Бұл ғынна даңы ғытаран қымсан бардағына. Мышсы та барты өлелен, бұтчыға өлелен, суставтыра чөй байты көлелен. Оны күнін бәйтін өкіріпләйдір. Иритін атаған қамсатын. Иритін атаған қамсатан. Онтын болан наға ол басыйынға хүддер қасырдың жағыр катаны дивап болланы сухое плавание ден бара оны болланы ол жоруны бар гытаран сухое плавание болуын сөп кынығын сөп оны болланы бассейнге ден сөп ол бассейнге төй дағаны кене үшедік хөтөлүрі неген оны болланы каратык мышцаларын расслаби кынары круг ден бар болар оны бортик ден бар платформа ден бар болар. Оны тутуған баран қыратык расслабис қынықтақ. Оларды кейі бұл түхіннен ұңығын қол күтітар, ұйтар да ғатшынан жүйеде. Ұғаттан ұяғынын кірдік хүтерер болаға дейді. Хүтерер. Дәқсілер. Дәқсілер, оны болан олуын қыратык, оны хүтелі түхен баран тоқтан, оны хүнені қынады. Оны күматақына боланы әстелілер хұрғыр олығы боланы барын бағарбап болан қалар басыңы. Онтын хылайян, онтын болағына атшықтан дағаны, оны атақтары елері ғыджан, оны күнан хөбілі әбәққалар түннен қалдықтырын сөп. Оны болағына ол дегенен болағын әке обязательно бассейн ол баха ол диагатер вот этерим курдук бу хасырда турдугу тааны оронгутун хытарангутун нук сухое плавание бегат повторяет эти движения оно ол движениялардын бартан оно оңор докторуну ол эме чөй багай вот үсүтэлдер же Игер Павлович бу кехека кальций каянданады деп оно оңор бөгөр күргөрүсө тугусу белети кети. Тон кальций хаянда натиен дотен карадыксы хедианды бун тайтергер оголорго кеннер булар бете аганан лыктактар. Үксүн үчөйдүк не балык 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 мине олжо анан фосфор кирер. Үчөйдүк күнгө күлейдетиндер анан же через бу кожандыгы витамин витамин үскүр. Анук бартын
таблетканын эгер тахына наоборот гипервитаминоз болор, анын түкүнүсү кухан болон сөп. Анын мээне ол хорок жондор консультациялар баккары бээлер эген саңылыылар. Колбурти остеопоростах мен жон бастан көрдөрүнөн туук витамин тийбетин билектирин. Конечно. Бээлер эген бардактарына неконтролируемый хелдер агарал бээген кебектин сөп. Анын түкүдөрүсү кухан болор, абитер агаяга хелдер, анын түкүдөрү эң бир кайдак партия ийбет, результаттар ок. Олин хаяндааны консультациялар хам баран битте. Лечение атын хайықынады, анықынады. Специалистка. Ортопедтері, травматологтар кітті болуға дей? Сүбілігім бәрі. Сүбілігім бәрі. Сүбілігім бәрі. Білігім бұл, бігі қырағы көрі тегі түбікті әғуліғатын, бұл эпрессия кемігер, оныттың әгі күннәғі, әлбәқ түбік күтін бігі көрі бүт. Онуға де бұл кенігі кемге анестезия сайдан, оғылырға иті дозатын, бартын көрін. Брастар и детей хирургдар болар кет бүгітнанде. Қайдақ операцияға бұ оғыны білімне кетей? Эге оғы деліне тегірілер кет бүгітнан? Наркоз берелер анестезиологтар ген балар бияғы нырықты көмілі өлілер. Оны боланы біле оғы туаққа керерігер, операцияға керерігер, оны барттың чинчиемет, аналиын ылан, ис органларын барттың көрін. Антон Балана, самое главное, дусе ого отчик полухтах. Оно Балана, оно бартен беребекелен, оно сымайдан көрен, оно керек нам мы кирем бит анестезиолог брас көмелер, педиатр брас көмелер. Оно к нам бары бирге тюмсем мит, оно операция ылабыт. Бияха билигин төхөл бах ортопед травматолог бары. Сахарин үрдүнен ылан көрдүккө. Бебегатын китте кепсетен курдук, онна бу саланы сайынырарга конференциялар, түгөрүк остуллар, төгү тыллалар төө болгон тологуй бу сала. Биги баланы специализация ден бар болор бияха. Первичная специализация, сертификационный цикл ден бар болор. Онну баларам бит институттарга, институт имени Турнер Санкт-Петербурге, онну аден. Онтон баланы Центральный институт ортопедии и травматологии имени Приорова Москвага бар. Онны баран үйренен келебит. Ага, бұл тұрдағыты дағыны білеген бейге коллегалар бұд барандар үйренен келбіттірі. Артроскопия деңгі операцияны хыджан көрін үйренен келбіттірі. Вот он тон ман тәкене білеген поликлиника айы ортопедтар балар. Хин әлбәті кет? Әлбәт. Әлбәті бүйт, оны бартын туаққа, өте взрослат, улахан жондыр травматологиялар әбілейін, травматология, оны ортопедиян бүсі арықсын тұралылар білеген. Бігеғы болана ортопеда травматологическая еден болады. Бир отделение. Вот. Оны поликлиникалар көмілілі. Детский травпун ген бар, первой поликлиникаға. Оны болағына бұл өткіраттық травмалан бұл доғылыру барларын оны делілер, оны көрілілер. Онтын туақтан тостуғы деген болдақтарын де бейеға қалалылар оны. Қас күне әнің бәбі бітін күтірі кәпсетәмі. Тәңе алтығын өлігіздер болақыт. Тәңе алтығын өлігіздер бұд. Бігігі бұ радио бұд батсабығар істеяшілер бұд күрешілер бұд сұриялар. Күрджік олыққа самайын адалақ, травматолог, ортопедтарға бігігі мақтал бұдын терді бұд. Ас бұд сайын бігігі оғы бұд әмия атағын әчетен бұныңық бұрастыр көмілірігер. Тибите онанже махтана бит. Өссө махталарын жердилер кебейлугун мукчуттан төрүттөр бу ортопед брастар травматологтар Михаил Спиридоновка, Афанасий Никифоровко лохан махтал битин жерде биттен. Оны медицина кинин бука бары ортопед брастарга бигиме махтал бит улахан төрүп биттер. Мене ханастан үппиттер ону да эхеха бүгүн иделер күмүтүгөр эти көрдүк жерде бит. Билгин бу ылан көрдүккө Игорь Павлович колобара эн бу тебе хисилин үлелиги жеркеге. Үстүн үлелиги жеркеге кайдага бити. Же тетимгин лан үссө бу искыккын лан үлелир баган бука улатын хер булалтан. Атаны нука кеге хасылай атбага билер хим бир тэ албахта пресет урнан хаччого потрар. Тэ албах пациентер гыт кепсетен хаччонан ми опутрани хер онна жаха хөбүлүбүн.
хасылтан сылай бәбин дебанны күчөйгә тәдәр алты хайыбын аны үйрәнәх нәһә бары нәме әме ул атын тов институттар хәдәр операцияләр нәме көрөх барабын хәдәр хәсәтүәр бар атын неманы бар то куйдо хәп то инде неманы җавен тубым сит этон тохтык хәбә целем албах уган шуга ди бага ханалах ки оннуттан эмчиттерге бу этәлләр ди ырыга кине атагар туружаргар ити әнитәрен курдук улахан багана да онна ырыга бу бураха бәйтіні дәтін хөбілігірін итағайдағыны құтшынның түргені күтверен барар болағады. Ән бұл Ольга Октябриновна ұғын сөйлі әбікке жәдіңді тұқан алаққыны. Мен анам ден тұқтен болыр. Әте әдделене бұд тұрғыра тұрдың, ұлада тұрдың. Оны болағына поликлиникаларға ен әте ортопед брастыры ен әлбәтен. Оны ұлыстарға да ортопедтер бар болуқтырына да әбет, травматологтар ортопедтер бар болуқтырына да әбет. Оны болағына ұлық бірігі хирург болағына қиыпат болаға де. Барларын көрін істен, оғылыр әлбәқтір болаға де. Ол ең болын бейдіне бұл қасылайы ұйдалыр. Оны барамыт көрімміт. Оны дөнір наға өрелер. Отзывтан, оны болды бұллақпытына бейі бәді, пример, береме патологиялақ болдағына направляйды бұд болдағы, бейі бәбітеге жығыла бұд олы олыр. Онтон, медицина бұ, оны олы қайдан істеген ақсын, қолы бұрде тосты бұд иліне атағы, әбітер ампутацияламы, дәденек органлары сол бұяр, саңа тоғы материалдар балырай. Урық көттігер аңарда бұ, кастылынан қоннағанның үркутан қамар болақтырына білеген қолы бұра атағы қол бұяр, үліз үйоғын қол бұяр материалдар балдыр де. Аты күсін әте полиуретановый пластиктар болар, олар чеп-чеке, онына күтанақ болар. Әйлі әдер тұттағытты оны? Беге болар аттан тұттағытшы ұта. Но олттон тока ол біле үлі атақ сол бұяр ден ол ұжы атын үлге болдыға де. Олар болар тұқтарға баралы кассетчіктер ден балар. Олар көбірін оғаттар олар. Но так беге болар ол полиуретановый дері болар тұққа тұттағытшы ұт. Біле үлілерін тұғап бұттары, ғырхан бай операциялары тұғы бұттары, біле бұттарын оғын тұғы бұттарға ең ауыр бұттарға олар біле постоянны кепселі ақырыттықтарына қатан ұлматтар. Кепсен дар біле батария әтчер күхияр қайыр аны ол полиуретановый ұлдақ бұттына үшін бұтын ама намты бұтын үші болар оға. Гиппократ әппіте бітті бұ, кеге ұлыққы жолы білергер, кеге органы барыда местетігер бар болықтақтен. Оны тұн ұтшыларға бұ гип сенің хуағар ұнағар тестеннен бұрдығынан, тойынан, бұл басты той еті арастуырың оран ұнағар сымыт бұ еңіңі білуғынан тұтталары бітті де әчейді біт, етінің ордырға. Білігін жа үсі қандық немалар балдырай. Еті скалиозға түй үр бұ оғы көрсеті кәте әрттағына кені оның бұлықтағы, әбетер күнге қолы бұра үкі жас кәтен бұраны ұлағына бұл қандықтағыны түміге ағылыған қатаммат дені тек қойапты. Оқ, де корсет именно поддержка ден болар. Жеті тұғынан бейге кепсек біт, корсет бұ өйе бүлден. Тоғы бұ тұғынан бейге білдерек әнеттен салғы кепсек біт. Кеге барақсан бұ орты дойдуға оларсық келер. Оларен бұ келбіт олығар кене олық бары үйрүтін білен, әтенге сүйуағар хүйджан, дұрубай, чеген жәбдік болудығар травматолог ортопед брастар олыған оруылу оңылар. Бүгін кенелер аңды дұтағы иделяқ күндері. Онын бүгін беге кенелері күтті үлі тула етенне біленге кемге кеге қайтақ қынан сүйуғын үрдігер әтенге хүйджаргар сүбе соргу ұлабыт. Бүгін беге кенелері иделяқ брастарынан күндерінен бұ брастары яғырдалян тұрамыд, оттон салғы үлі тула көпсетебіт. Білген бұ экраны көрсетебіт қартысқаға Игорь Павлович ән бұ Елизаров аппаратын тұтан тұраған, оны аттығар бұ Ольга Октябриновна, әйгін көрдім де. Жетінде көпсен әреті түгі қайдақ тұғы барар барсы ғай. Аты аппарат Лизарова үксін бейгі болар бәбітегер открытай переломынан көрі тұтты бұд. Олады открытай ден ұңғық тостан баран әйеттен бұтерегін аджатан тақсар.
Теолондук ярахан переломнарго тутта вот. Ахастукустехтер. Ахастукустехтер аппарат внешней фиксации ден. Аппарат лизара утрора вот. Бихай ты кирдес, там барама цалги капистех пет. Утюкунюнен? Здорово. А бу мы просто хотели бу эти протружения бади бем упорно ливенде ну ты постоянно ходишь а спать тесно сидер массаж тухают ну дальше его подут тухать да ну лоха мас нагадет нагрузка он и час он чё часа ему утеняет. Вот протрузия день эти и ники эпипит брата хайдам денилерин но он тоен баллан совместно травматологтары неврологтары которым тенер консервативно пока. Он то был на физиолечении день бар. Вот он на немтени. Он был на электрофорезе, магнитотерапии день бар. Он то был на грязлечении день бар. Он то был на ирдин хотят таблеткалар мастер баллар. Уколлар да баллар. Уколлар баллар. Он то был на мастер такана был на он то он испите искен курдук был. Иен калар был. А воспаление болар был лади. Олон булана маһына ниген отонгун онтон булана отчыгыдыр булана физическая нагрузкаган ырахыны көтөргөн күн токтотогон. Аа онну олорара болойди бу. Онну сопар биндетеди. Сопар болар булантон онну сопар болар такса-такса кратик улахан массыналар боллактырына кем болу таксан кратик камсана түйен онна булана ырак хамар гиннир боллактыр боллакына ретуа пояс тем бар, эластичный пояс, он на баллане, или корсет тем бар был, полужесткий корсет. Он у котехка хэп. Когда ты хэпчи хэмнатар, ырытын, он на баллане, он обязательно ырытын, утерен, он тэмтэ нехтахан консервативно. Камы туалах то про друзьяга? Туалах была, вовсе не камы туалах. Оно было на. Оно русское, оно не камы, мы не дехтерин хотим, но полбатах. Оно корсетка, так это он продолжил, ах, полаха на имбирь камы, канада. Оно было на атаган сюхтерин, эти, оттюгин сюхтерин, а вот еще дюли лехтар, тох, сихин кратых хамсы тюхтерин. Он тон был на ол бы гигар, да все ол консервативно, маганан таблетка, на нем теннехна. Да все еще и болар был лади, он тон грыта хуттяна. Еще и болар, он уле лягкан сөп. Ити, это лерди холобур, тэгэрун нагай. Тостубу тунгуах бу ки сағыттан тутулукта холобур. Сюрбетчелах ки кене сюрбетчі хунгунан хуан, оннун булон сөптен, алтуан чалах ки кене иккейнан ден. Ити, ник этиген специалист ухан алахкан игер палыч? Этиге каратык кырджик бар, но именно хайдах переломуттан буллага де оламен андыктык тутулуктах атака техне олар кенера аджага түргенник он үчөйдү гор. Онда кратык сыгыда оспот буллагана ого краки хетте хастак төтөтин хастак о буллагана айылга көнөрөр. Өңүргөс иңин дечилер де огоңго түргенник көнөр де. Ого онна биле улатыр биреме тигер анда аджага үчөй бади көнөрөн кебер бе миле харакпан хастагынын кехине көлбүтүм деп ойгоно. А так улухан жанр кендере это особенно кажас астах остеопоростах ин эмехтер кажас кажастар дедушканы лоб бутаны кор. Сөп бихе ити кирде. Ити кирде ватсап кедетлер да. Сөп отто же бу бүгүн биге истечи бит ититин хе катугайым. Эссенциальный тремор левой руки ден диагноз тахпы тютсыл дебит. Тоңолоғым кейелен үлжарыттан сағаламыта медцентрға, янсыға, неврологтарға көрдір бүтім, оқты батағым, тұхып батағым, әмтеметім де көмілес бөте, травматолог етіне көмілігін өпті ден, сүйбәғатын етер. Онтын боланы, сматыра, тұх, сөдеке, онтын нербететтен тұтылықта. Еде нербе бірағын кітары травматолог әме бірге сөбілігін, көрін, нербеті ханын Гаджарын, кыбыллы бұтын, оны барытын кыбыллы бұп олықта, ол үйіне дер болады. Ол үйін болан, оны обязательно травма болбатақ, сұйы қамсыны генеме бары. Ол сұйы қам бар қамсынан, оны он тұта ұрыта кейден хүддер болады. Ол үйін болан, әме неврологқа, травматологқа баран көрдерін
Травматолог кем я барен хеп, он невролог. Надо было им бир. Хирурга дигинда. Нейрохирург. Нейрохирурга. То умертон оттарон нет бета хайда хатараттан алох бар нет бета унан ханнары кабулан хатар булана нейрохирург онда кирен то аричек нет бетен бля басха гидар. Дук онду кем операциялар баллар, онду кем орухтарин шеп. Кричик бие хоннук барде, бо остеопату скола та ден барете жирковкени уйдюгит, кени мие бо өлдебудети эшей бит бутчыңы мие кайдағары қол күтутан өріна рейсютерер күрдік. Ите мие нема боллаға де? Ите мие нема, да. Антоне мие туақ ұруттостой дебыт туақтақ остеохондростақ генден нұрға антоне көмелі өр, конечно. Мышцатын расслабляйдан. Ырытын хоқ кынан. Онны кынан дөннір қамай дер болалдар, үшігей болалдар. Кеге бұл қайдақ тұттан, олар ұрыттан, қайдақ қамарыттан еге өріт өретін ме кем қанна проблемалағын білер кет бұл е? Оттан ұшы білер болды бұл дәне қайдақтан мен әдерге специалист кейді әтчөтчө әсі ғандық қарам үрінелік әсі қарадық ғандық қай керек соқ бұндады деп Опытым бір нәді Так, Ольга Екатерина, лох кәлігілі сразу білер бұлығады. Ренген көрдік көрер бәрді. Қайдағай өлетін ғандық бұл. Тағы жетеуінік жоңыр қама хеделдерін күрдіңі күрдіңіздер кенері, водителдер дейлдің кенерін әметті күрдіңі сестері өдер болғанынды қамаларығы білдер көстер. Атақтыра мие артроз, ген артроз, ем боллағана, онтылара мие көстер біле, суставтыра аджамыт боллағана. Уже көстер боллаға дейді. Дегенеративный изменение в суставе дейін бар болуынды ме білді. Қарақытынан көрер боллақ кетті. Көрен, істен, уже диагноз тұрырық. Оғаларың ең онлық көрінгін қайдағары біле, чуғаған кәлен көнітік тұту, неген дейін көрдік түгендер балылары болы, е? Балылар боллаға дейін. Оны бейті, оғы бар олырыр бұлайшы кәлді, сануфқаға кенді көрдік құны. Оны болланы ұлықын күтсін күйен баран олырыр болар, түліп өнін көрін. Оны болланы көнітік ден ұлықы мұны кемірден көрдік құны ұжы. Оғы көмітінен барар, онтан маңды көріп кетек құны. Ұжы оғы олыр істегенлер, онтан түбелергір қалан қалданы бәдір тұттан жылыр оны жөй Аңардас бұ әпірәхелер, бәлірін местелергер, үлелер, кабинеттергер бұл баққа, травматолог, ортопед бұрастар бұ бігі жомуд қайдақта құрдық, үлелергер әпетністі әқтірей, тені жон әрге, дұру бұйатығар, күрағы бұл ғымтолақтырын бұ қылғыз бігі кәпсететтен білді бет. Өссі айталар бұ коксартроз ден туық ғырыны қайдағам тәне құхыбүй, туғы сүбелек қытей бағалысты ден радио ватсап ғыр. Коксартроз ден еті тазабедерінің сустав, олы бетер бұтын онына тағын иккадетер бұл бұғар суставын туға еті артроз денер, коксартроз денер. Гон артроз ден табуғын. Кейінен ол коксартроз әмеген бір любой артроз күрдік әмтенер, амыстан консервативны, әме степендердің бәйті. Если консервативно таблова полагана, где замена сустава тем бар, где там нужно тазобедренные суставы, манна кое-какую коротко мяуроллар. Улартандер мне материалы да. Где же хай нука перешлер манна гороллар, подавага гороллар. Тимиролар там берелле. Тимиролар там берелле. Тимир сустав. Он оттон кеге бу эсебит илите атага сөпке охрун курдук, итинде ме бу эги специалисттерге теги баягы сүбелен берер кет болот ди колобур. Таяғын бұ ұғына, күлгаға, әбетер шөптөәк кірсет, қайда қатектәк біте сағынан дұ, ұяғынынан дұ, ұңоғынан дұ, қайдағай? Кірсет кәтеті де, вот кірсет кәтеті еманнік бұле, бұ остеохондростақ, протрузия іте бар болағына. Сколиоз кәме, да? Сколиоз кәме, кәтелдер. Оны болағына... Начинается манектин, халына, да, протрузияға, остеохондростқа, эластичный поездтер балдар. Оны кәтен бұрубалан, онтын полужоска корсет кем бар, онтын болан сколиозка болан, олық специально оңырын атын кейін ұруқтағы жы готовай болбаққа.
степеннях скалёс торгонну. Плата бейте гер септибеннерен. Септибеннерен, а оно кетях тахтер, оно корсеты. Дети эти МТНИ пересеканиттен, каннук туах астар септибеннерей. Бу этеллер дьяк каладжы сенин серимнирге чугай деннер. Ити тюхоруннағы. Ити бейге олар бұд білеген асыл бән дейбіт күрдікті қайдақты өте фастфуд дейін хилдер. Онтан боларын әте ұтақтырын хиде дейін әте кока-кола дейін. Оны боларын бейге өте бейге барғанне бұд, бейге отоннар бұд дейін. Олын хачу едір, онын өйретек қанады, олар көні ед. Оны боларын ол кока-кола дейіндер боларын организмнаттан кальций дара тақсан қалар боллаға дейін. Ол кебірір. Кебірір. Онтан боллағаны белковай питание дейін. Эт, балық, оны хиқтақтар боллағаны. Режим питание дейін бар боллағаны. Салат үші хиқтында да клетчатка, нені жақайында да лақ кейт организмы бар. Отто че қаладес жинақ той, тені әлбәқті хиян дейлер дейін. Танаға да әлбәқті ол бұтақ. Чөлігір түхәрерге, эпіресі Олох киледи хен дим вот ахпуллага дин дитиле китештейн дим күтөк хен дим. Норматин көрөн. Че онда агайыктылнан сүбәгатин. Мен сүбемден мамалар, папалар, оғылар күтін көрөн, жарыктан, басынға хыджан, онық режим дыня обязательны родителям. Олы сүшіге? Бәдің қарыстан хыджан. Сәрінен тұтта қапта хыджан, әмескетчі оғылар күтінен. Сол брабылат керін өретін. Иті күрттің жа сүбәләқ туғалары бейгі хетті біт, өрі дұрубай болуң. Сүхек күт үрдігер, қаяндағаны бұ олық өретін барытын еңірінен дұрубай чепдік болуң. Аңызғы фергі күрсіқ қадері.